أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерар. АллахӀ Делах кхерар иштта дош ду иза. Делах кхерар аьлла, ша доцца хила долуш долу дош делахь а, амма кхана долчу къематденахь хьан дикий гӀо узучу хенахь чӀогӀа беза мохь хир болуш бу и Делах кхерар дан. Делах кхерна хила волуш волу стаг бен кӀелхьарвер воцуш эхарт ду иза, оцу кеппара Делах кхернарг бен ялсамане гӀур воцуш меттиг ю иза. Бусалба вежарий, АллахӀ Дала ялсамане юьйцучу хенахь даиманна тӀаьхьа тӀе а волуш дерг хӀун ду? أعدت للمتقين. Муттакъинашна кечйина ша ялсамане. Муттакъинаш. Уьш муьлш бу? АллахӀ Делан дазонаш лардеш бу уьш, вай дуккха а дийцина, вайн дагалаьцна хир ду аьлла хета суна. Делан дазонаш лардеш, Къуръанца нисбала гӀерташ, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь дӀабаха гӀерташ, уьш муттакъинаш бу, АллахӀ Дала ша царна ялсамане кхоьллина боху, АллахӀ Дала царах дойла вай. فقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره ثلاثا فقال: التقوى هاهنا. Цхьаболчарна моьтту Делах кхерар, шена ма-товла лела а лелла, ша жима сагӀа ма-деллинехь, ша Делах кхоьруш дика стаг ву моьтту. Цхьаболчарна моьтту ша хаза бедарш а оьхна, маьждигана ша дӀахӀоьттича Делах кхоьруш стаг ву. ХӀа, оцуьнца дустуш дац Делах кхерар. Делах кхерар вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бедаршкахь доций, я кхидолу белхашкахь доций, дегтохь дуй хаийтуш билгалдаьккхина вайна. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен даг тӀе киг диллина, хьо меттехь ду Делах кхерар, аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, ай бусалба вежарий, Делах кхерар иза даг чохь ду-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. فالقلب أمير الجوارح. И хьан дог, хьан кийрахь долуш долу дог, хьан ерриге йисина хила йолуш йолу дегӀан меженаш а, церан эмир ду иза, церан коьртаниг, церан тхьам ду иза. إذا صلح صلحت, нагахь санна и дог цӀанлахь, хьан ерриге дегӀан меженаш Дала хьанал динчух юххетар ю хьуна. فصار الشخص تقيا, тӀаккха хьо Делах кхоьруш хир ву хьуна. وإذا فسد فسدت، فصار الشخص عاصيا, нагахь санна хьан дог бехлахь, хьан йисина хила йолуш йолу массо а дегӀан меженаш къинош летор ду хьуна, уьш уьш боьха хир ю хьуна. Делан дазонаш хедор ду хьуна цара, хьан дог бехлахь, цул тӀаьхьа тӀаккха хьо хир ву хьуна Далла Ӏеса хиллачарах, АллахӀ Дела шена оьгӀазваханчарах, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена баьхначарах хир ву хьо. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. فاتقوا الله, АллахӀ Делах кхерийла шу, وحاسبوا أنفسكم, шайн догӀмашна хьесап дойла аша, ванах, со муьлхачу хьолехь ву те, сан дог муьлхачу хьолехь ду те, сан дог цӀена ду те, я юккъерчу барамехь ду те, я сан дог бехделла ду те аьлла, вай хӀораммо вайн дегнашна хьесап дойла вай. وتزودوا ليوم الميعاد, оцу къематдийнан кхача кечбойла вай, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Иштта ду и къематде боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьан мел дукха даьхни хиллехь а, хьан мел дукха анди доьзалш хиллехь а, цара хьуна цхьа а хӀуманца пайда а бина хьо кӀелхьарвоккхур вац хьуна, нагахь санна цӀеначу дагца хьо Далла дуьхьал дӀахӀоьттина вацахь аьлла. قلب سليم муха хила деза, иза дийцира вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. فعليك يا أخي المؤمن, хӀай муъмин хила волуш волу бусалба ваша, хьуна тӀехь ду хьуна بإصلاح قلبك, хьайн дог цӀандар. داوِ قلبك, хьайн даган дарба делахьний, فإن للقلوب أمراضا, баккъала а дегнашна цхьа цамгарш ю хьуна, لا يداويها أطباء الدنيا, дуьнен чохь болуш болу лоьрашна цуьнан дарба далуш дац хьуна, цаьргахь дац хьуна цуьнан дарба. Иштта сакхталуш цамгарш ю шуна дегнаш чохь. فإنه إن يصلح قلبك يصلح جسدك, баккъала а, нагахь санна хьайн дегӀан хьесап дина, хьайн деган хьесап дина, нагахь санна хьайн дог ахь цӀандахь, хьан дегӀ цӀанлур ду хьуна дерриге а, тӀаккха хьан эхартан хьо кийча хир ву хьуна, ялсамани чу ваха тӀаккха хьо кийча ву хьуна. Амма хьан дог бехлахь, хьан дегӀ бехделла ду хьуна, Делан къинхетамах хьо генаваьлла а ву хьуна. Ай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, мунепикъаллах лаьцна дуьйцуш, гена къамел хьадогӀуш дара вай. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла хан иштта юккъачунна юкъара девллера вай. Вай дийцира мунепикъалла шина декъе ду аьлла, бусалба вежарий. Доккха мунепикъалла ду элира вай, цо-м и тайпана доьжуш а, бусалба дин чуьра ара а воккхий а, керсталле вожош долу декъош дийцира вай. Цул тӀаьхьа вай дийца долийнера кегий билгалонаш а мунепикъаллин. Нагахь санна уьш егге хьоьгахь уьш дукха гулъелчи, хьоьгахь мунепикъ хуьлуш а, амма царна юкъахь цхьаъ-шиъ хьоьгахь далахь а, уьш дерриш а хьоьгахь дацахь а, мунепикъаллех цхьа дакъа а долуш а хуьлуш а, хила долуш долу белхаш вай дуьйцуш а, вай тӀаьххьара дийцира. Ша аьлла хила долуш долу хӀума чекхдаккхар, ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдаккхар дийцира вай, бусалба вежарий. Цул хьалха вай хьахийра шен къамелехь бакъдерг дийцар. Нагахь санна шен къамелехь питуш, буттуш валахь, шен къамелехь харцдерг дуьйцуш валахь, иза мунепикъан белгало ю, элира вай. Тахана, бусалба вежарий, вай дуьйцур ду-кх оцу белгалонашех, кегий белгалонашех цхьа бохам буьйцур бу вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀора а цӀанна войла. ЧӀогӀа халцамгар ю иза, мел чӀогӀа ийман долуш волу стаг, баккъала а даккхий ийман долуш хила болуш болу нах шех белха а боьлхуш, оцунах кхоьруш хила долуш долу цамгар ю иза. Иза хӀун ю, бусалба вежарий? Рияъ ду-кх иза. Рияъ дуй, ша лелош хила долуш долу хӀумангахь наха ша хьастор вац те, я ша цхьамма хьастор вац те, я ша цхьаьнга гур вац те бохуш, и белхаш лелабар тахана вайна юккъехь чӀогӀа баьржина бу-кх уьш. Амма Инстаграм чу ма девллина хьан гуш ду-кх иза. Цхьаьнга гур вац те со, цхьаьнга тидо йийр яц те со, я со хаза ву эр дац те, я со Ӏелам стаг ву эр дац те бохуш, ша верриге оцу чу а ваьлла, оцу чохь оцу иблисо, оцу чухула хӀаллакдеш ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу рияъах Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ихлас лойла вай лелош хила долуш долу хӀумангахь. Ахь деш хила долуш долу ламаз Делан дуьхьа делахьний, ахь Ӏуьйра ламазе вахана ахь дина хила долуш долу ламаз Делан дуьхьа де, дуьненна дӀа ма гайта. ХӀунда аьлча ахь Делан дуьхьа динарг бен АллахӀ Дала хьоьгара къобалдийр долуш доцун дела. Цунах лаьцна дийца доккху вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ун вайна юкъе дӀадоккхийла. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». АллахӀ Дала ша динах шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена шен дуьхьа де аьлла омра ма динера ша боху. Цундела оцу аятангахь вай муха хьакхета, вай муха кхета, АллахӀ Дала вайх хӀун боху аьлча, шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна шен дуьхьа дойла боху цо. Оцу кепара вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات». Баккъала а, ахь деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат хьан нийяте хьаьжжина ду хьуна боху. Нагахь санна наха хьо хьастор вац те бохуш, ахь дойла хьажа дӀа а даллалц Ӏибадат, наха хьо хьастор ву хьо, кхин цхьа а Далла гергахь жиммалца а, зинда барамалла а ял хир яц хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нияташ цӀандойла вай хӀоранна а. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Декъашхой хиларх уггар кхачаме верг ву ша боху, шеца декъашхо ца оьшуш хиларехь. Цхьа а декъашхо оьшуш вац шеца цхьана а хӀумангахь. Мила валахь боху тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала, шеца ширк деш Ӏибадат динарг мила валахь, и бохург хӀун ду? Ша реза валеш Ӏибадат дина цо, дораш реза бан гӀерташ я цхьаъ реза ван гӀерташ Ӏибадат дина цо. Иштта дина хила долуш долу Ӏибадат, цо дина хила долуш долу Ӏибадат ца деза шена, я иза ца веза шена боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. Цундела вай деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа хила дезаш ду. Къуръан Ӏамадойлахь, Делан дуьхьа Ӏамаде. Ӏилма Ӏамош вуй хьо, Делан дуьхьа Ӏамаде. Ламазе воьдуш вуй хьо, Делан дуьхьа гӀо ахь деш хила долуш долу ламаз. Мел долуш долу Ӏибадат цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа дойлахь, хӀунда аьлча Делан дуьхьа доцург АллахӀ Дала къобал вайгара дийр доцуш долу дела. «فإن عملت أيها المسلم شيئا طالبا الأجر من الله». Нагахь санна, ай бусалба ваша, Делера йоле сатуьйсуш ахь цхьа Ӏибадат динехь, «وطالبا محمدة الناس», нах хьо хьастор вац те, я царна хьо гур вац те аьлла, тӀаккха ахьа иза и ният юкъа а кхоьссина, оцу ниятца, оцу шина ниятца ахь Ӏибадат динехь, «لم يقبله الله منك», АллахӀ Дала хьоьгара и Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр ма дац. «فإن عملت أيها المسلم شيئا», нагахь санна, бусалба ваша, нагахь санна оцу ниятца Дела реза ван, цхьаъ реза ван, нагахь санна ахь Далла деш хила долуш Ӏибадатна кхин цхьаъ юкъа валийнехь, АллахӀ Далла дуьхьа дац хьуна Ӏибадат, ахь шен дуьхьа дешна ду хьуна Ӏибадат. «فعمل المرائي لا ثواب له». Цундела ша иштта ниятца дина хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдеш дац, цуьнан ял яц цуьнан. «بل هو آثم بمراءته». Цулле а, цуьнан ял ца хиларел совнаха, ша деш хила долуш оцу Ӏибадатангахь къа хир ду-кх цуьнан, хӀунда аьлча кхиниг реза ван гӀерташ и лелаш волу дела. «فانظر نفسك وراقب قلبك», цундела хӀора а шен дегӀе хьажа веза, хӀора а шен даг чу хьажа веза, шен ният муха ду хьажа веза иза. «لا تطلب جاها ولا منزلة في قلوب الخلق». Я сийлалла, я дозалла, я цхьа хӀума ахь ма лоьхийла, хьо санна хила долуш долу, Дала кхоьллина хила долуш долу халкъан гергахь. «بل هل هذا أحب إليك من منزلتك عند الخالق؟» Оцу АллахӀ Далла гергахь долуш долу даржанал дукха деза те хьуна, хьо санна хила волуш волу стаган гергахь даржа? Цундела, бусалба вежарий, ша деш хила долуш долу Ӏибадаташ цхьа а реза ван а доцуш, цӀенна АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьега дезаш ду вай. Нагахь санна кхиниг реза ван гӀерташ, кхечуьнга ша хьеставалийта гӀерташ, наха ша хьеставала лаьаш, делахь ма чӀогӀа ву иза, ма дика ву иза, ма чӀогӀа кхаьаш ву иза бохуш, нагахь санна ша вийца лаьаш, Иза и деш валахь, АллахӀ Дала цо дина хила долуш долу Ӏибадат къобалдийр дац, мунепикъалле, жима мунепикъаллех цхьа дакъа ду цуьнгахь. Ахь муха, хьо муха гӀерта хиниг реза ван, хьо санна хила волуш волу, Дала кхоьллина хила волуш волу, цӀий а долуш, жижиг а долуш хила волуш волу, Делан халкъ реза дан гӀерта хьо муха лелар ву? Цуьнан хьуна цхьана а хӀуманца пайде ма ца бало, я хьуна цхьана а хӀуманца зе ма ца дало, АллахӀ Дала шен пурба делларг бен, АллахӀ Далла лиънарг бен, АллахӀ Дела ма ву массо а шен халкъан ойланаш хуьйцуш верг. Нагахь санна хьо цхьаьнгара цхьа хӀума дезаш валахь, и хьуна дезаш хила долуш долу хӀума, и цуьнга далийта, цуьнан ойла хуьлуьйтуш верг АллахӀ Дела ма ву. فأي غرض لك في إيثار ذم الله؟ ХӀун пайда бу хьуна АллахӀ Дела оьгӀазвахар хаьржина, لأجل حمدهم لك, кхечара хьо хьаставархьама, цуьнгахь хьуна хӀун пайда бу те? Пайда бац цигахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу нияташ дойла вайн, сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу рияах Ӏалашдойла вай. ХӀунда аьлча, бусалба вежарий, тахана вай вовшех хьастадалийта, хӀун динарг бохуш, нагахь санна вай деш хила долуш долу Ӏибадат, вай нияташ иштта дӀасакхийсахь, АллахӀ Дала вай дина хила долуш долу Ӏибадат къобалдийр долуш дац вайгара. ЦӀена шен дуьхьа динарг бен АллахӀ Дала вайгара хьаоьцуш дац. Цундела Делан гергара наха деш хила долуш долу Ӏибадат муха хилла? Шаьш дина хила долуш долу Ӏибадат нахана хаа а ца хоуьйтуш, оццул къайлаха деш хилла цара деш хила долуш долу Ӏибадат. Ша шигахь долуш долу Ӏибадат мелла нахана ца довзийта гӀерташ, мелла чӀогӀа къахьоьгуш хилла. Тахана вай хьал хӀун ду, ша дина хила долуш Ӏибадат мелла нахана довзийта гӀерта къахьоьгуш ду-кх вай. Нийса бӀаьстенехь девлла вай, тахана Делан гергара нах олу вай, уьш бийца а буьйцу вай, амма царна тӀаьхьаваза схьа а вац вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала нийса новкъа тӀе догӀийла вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа чулацам болуш дийцина цхьа хьадис дуьйцур ду вай. Уггар мерзаниг хӀун ду кху дуьненан дахарехь, Делан дуьхьа ахь дина долуш долчохь хьайн са дӀадалар ду-кх. Делан дин айбархьама, гӀазотехь хьо дӀакхелхина хьайн са дӀадалар, цул деза цхьа а хӀума дац-кх. Хьалхарниг иза ву, шолгӀаниг шен дерриге дахар, наха ша жима волчу хенахь, кхиберш шен синкъерамашкахь лелачу хенахь, шайн паргӀатбевлла, агӀор бевлла Ӏачу хенахь, Ӏилма Ӏамош, хӀокху тӀе воьдуш, до шайхан тӀе воьдуш, до устазан тӀе воьдуш, Ӏилма Ӏамош, я до махка воьдуш, кхечу хьуна лела а лелла, къахьоьгуш лелар, мел хала ду иза. Аьтто хуьлу цунна, таро ца хуьлу цунна, я амала гӀийла хуьлу цунна, хӀетте а, и шолгӀаниг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагӀ верг. Оцу кеппара АллахӀ Дала шен дуьне дуккха даьхни делла, шен аьтто, таро йолуш хила волуш волу стаг, оцу хьадисангахь и кхоъ хьагӀ ву-кх. И кхоъ а нагахь санна Делан дуьхьа ца хиллехь, хьалхарниг ша наха чӀогӀа тӀемало ву алийта, нагахь санна оцу ниятца царна валлехь, иза АллахӀ Дала Ӏумрунехь жоьжахатин чу кхуссур волуш ву. Оцу кеппара и Ӏилма ша оццул хала Ӏамийна хила долуш долу и Ӏилма Делан дуьхьа цо ца Ӏамийнехь, цуьнан царна нах реза бан гӀерташ и леллехь, АллахӀ Дела вуьту цунна иза а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумрунехь жоьжахатин чу кхуссур ву боху. Оцу кеппара и даьхни а шен делла хила волуш волу стаг АллахӀ Дела реза ван гӀерташ нагахь санна цо и нахана, мискачу нахана оцу ниятца гӀо ца динехь, АллахӀ Дала иза юьхьанехь жоьжахатин чу кхуссур ву боху, бусалба вежарий. إن أول الناس يقضى يوم القيامة. Кхана долчу къематде уггаре хьалха шена хьесапана тӀекхойкхун верг, رجل استشهد, гӀазотехь дӀакхелхина хила волуш волу стаг ву боху. ХӀокху хьан вуьйцург мила ву, ша чӀогӀа ву алийтархьама лелларг ву-кх. فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. ТӀаккха хьавалор ву иза, ша шен делла аса хьуна майралла елира хьуна, могушалла елира хьуна. Иштта араваьккхира ша, хьо хӀун дира ахь шен дуьхьа аьлча, вукхо эр ду-кх, хьан дуьхьа тӀом бира ша гӀазотехь дӀакхалхалц аьлла. ТӀаккха цуьнан ният цӀена ца хилларг ву хьан вуьйцург, тӀаккха эр ду-кх АллахӀ Дала, харц дуьйцуш ву хьо аьлла. Делахь ахь дуьнен чохь бечу хенахь, эхь тӀом бира ахь, шен дуьхьа ду бохуш араваьлла лелаш валахь а, делахь даг чохь кхин ният дара хьан. Нахана хьо чӀогӀа турпалхо ву алийтархьама лелира хьо. Хьуна наха и ала а элира хьуна, шегара цхьа а ял яц хьуна аьлла. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Цул тӀаьхьа малайкашка дӀалацийтар ву иза, Ӏуьнкурнех бертар а ветташ, Ӏуьнкурнех жоьжахатин чу кхоссуьйтур ву иза боху. ШолгӀаниг хьавалор ву аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилма Ӏамийна хила волуш волниг. Ӏилма Ӏамийна, Къуръан Ӏамийна, массо а дин Ӏамийна хила волуш волниг, хӀокхахь вуьйцург а, нахана шен ният цӀена ца хилларг ву хӀокхахь вуьйцург, сийлахьволчу АллахӀ Дала ният цӀандойла вайн. Хьавалор ву иза, ша Ӏилма делира хьуна, Къуръан довзар делира ша хьуна, шен дин ахкамаш довзар делира ша хьуна, шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлча, вукхо эр ду-кх, хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра ша, иштта Ӏилма дӀахьийхира ша, хьан дуьхьа Къуръан Ӏамийра ша, и Къуръан дӀахьийхира ша, дийшира ша бохуш, иштта дуьйцур ду цо, Дала эр ду-кх, сан كذبت, харцдуьйцуш ву хьо аьлла. ولكنك تعلمت العلم, делахь а, ахь Ӏамийна хила долуш долу Ӏилма ахь Ӏамийра хьуна, ليقال عنك عالم, хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама Ӏамийра ахьа. وقرأت القرآن, Къуръан дийшира ахь, и Ӏамийра ахь, ليقال هو قارئ, хьо къари ву, хьо хьафиз ву алийтархьама Ӏамийра ахь, فقد قيل, наха ала а элира хьуна иза. Шен гергахь хӀумма дац хьуна аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала, эца рияан Ӏилма Ӏамийна хила волуш волниг а, рияан Къуръан Ӏамийна хила волуш волниг а Ӏуьйканехь жоьжахатин чу кхуссур ву боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. ورجل وسع الله عليه. Цул тӀаьхьа кхолланиг хьавалор ву аьлла вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала шен дуккха ризкъ делла хила волуш волниг а. Массо а кепара аьтто бина хила волуш волниг а, АллахӀ Дала цунна довзуьйтур ду шен ниӀматаш. Ша хьуна ризкъ делира, ша хьуна аьтто бира, ша хьо таро йира, шен дуьхьа хӀун дира ахь аьлла. Вукхо эр ду-кх, ша хьан дуьхьа иштта сагӀанаш делира ша, хьо реза, хьуна лаьаш хила долуш массо а меттиге сагӀа луш, цхьа меттиг ца юьтуш, оццул дукха сагӀанаш делира ша аьлла. Бусалба вежарий, хьовсийша, оццул къахьегна-кх дуьххьарлечо, оццул чӀогӀа къахьегна шен са юкъа а диллина. ШолгӀачо шен дерриге дахар юкъа а диллина, Ӏилма Ӏамийна, кхоалгӀачо шен дерриге даьхни, цхьа а меттиг ца юьтуш, массо а метте сагӀанаш дӀа а делла. Оццул къахьегна цара, эца кхаьммо а, амма хӀетте нийят цӀена ца хилла-кх церан. Цундела кхоалгӀаниг а, хьо комаьрша ву алийтархьама, нахе хьо хьеставайтийтархьама лелийра ахь ша дерриге аьлла, и кхоалгӀаниг жоьжахатин чу кхуссур ву боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. Эца хьадисангахь вайна боккха пайда бу, хӀай бусалба вежарий, нагахь санна хьо Ӏилма Ӏамош валахь а, хьо Къуръан Ӏамош валахь а, нагахь санна хьо цхьа дика болх беш хьо валахь а, муьлхха хилийла иза, АллахӀ Дела реза веш хила долуш Ӏибадатах, олуш дерг, лелош дерг бен яц, Делан дуьхьа нагахь санна и дацахь а, оццул чӀогӀа вай къахьегна хила волуш и кхоъ санна, цхьа а Далла гергахь царна пайда ца хилар хьагойту, хӀай бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала нияташ цӀандойла вай. ХӀай бусалба вежарий, вай деш хила долуш долу дерриге Ӏибадат вай нияташка хьаьжна ду-кх. Нагахь санна АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш вай делахь а, наха хьо хьеставан, ца хьеставан, хьо ца хьестича, хьестича хьуна бен хила езаш яц, АллахӀ Дела реза вархьама дӀалелаш валахь а, АллахӀ Дала къобалдийр ду хьуна, кӀеззиг хила долуш долу Ӏибадатца АллахӀ Дала ялсамане чу гӀортор ву хьуна, нагахь санна хьан ният цӀена делахь а. Амма тахана вай нияташ цӀена вай ца дахь а, вай мел дукха Ӏибадат дича а, Далла гергахь хӀумма карор йолуш яц вайн сийлахьволчу АллахӀ Дала. Эца рияах цӀандойла вай, бусалба вежарий. Эца рияах цӀандойла вай, моттаргӀанех цӀандойла вай, наха вай хьестадан лаарх Дала цӀандойла вай. Вай деш хила долуш долу Ӏибадаташ цӀена АллахӀ Делан дуьхьа хуьлийла вай, бусалба вежарий. Цундела чӀогӀа само ян езаш, чӀогӀа ойла ян езаш болх бу иза, вайна дӀадоьдуш хила долуш долу хӀума вай хьаьвсича, хьаьжцӀа ваханарг иштта дӀалаьцна сурт доккхуш ву вай. ХӀунда дерг иштта дӀалаьцна сурт доккхуш ву вай. Ӏуьйра ламаз динарг иштта сурт доккхуш ву вай, бусалба вежарий. Цунах рияъ хиларг герга ду, оцу иблисан чӀогӀа лаьа вай и тайпа хӀума лела а дина, вай халкъдина хила долуш долу Ӏибадат хӀаллакдина, и дага а дина, дӀадаккха лаьа оцу иблисан. Цундела вай Ӏалашдала дезаш ду-кх, вай ма-аллара, Делан гергарчу наха шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат, Делан гергарчу наха шаьш деш хила долуш Ӏибадат нахана довзуьйтуш ца хилла-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала нияташ цӀандойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу рияах Ӏалашдойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.